Tervist, sõbrad! Milline ilus jüripäev! Päike paistab, soe on. Näete, aprilli lõpus olen T-särgi väel. Ja mis siis ikka sellise ilusa ilmaga teha? Noh, teha muidugi palju. Mul on veel aias õunapuu oksad lõikamata, aga no patt oleks täna mitte teha šašlõkki. Ja lõikangi siin praegu liha. Niimoodi parajateks tükkideks. Ja muide täna on ka veteranipäev. Selleks puhuks sai masti tõmmatud lipp. Ja tervitame siis siin veterane. Mina vist ise veteran ei ole. Ma olen küll sõjaväes käinud. Seda küll nagu kõik minu vanused mehed omal ajal okkupatsioonivägedes käsukorras. Sest kõrvale puiklemise eest pandi vangi. Aga kuigi tol ajal kõik igatsesid saaks teenida Eestis kodus, kodu lähedal, siis praegu mõtlen tänase päeva valguses, et no siis oleks ju kõige ehtsam okkupant, okkupantide vägedes Eestima pinnal. Seepärast olin mina no nii kaugel. No oleks saanud olla veel kaugemal. Aga ma olin seal Vladivostoki lähistel. Ja lohutasin ennast sellega, et noh, saab ilma näha. Vaevalt ma kunagi siia enam satun. Aga saatusel olid omad plaanid. Mingi aastal 2006 või 2007 sattusin tööasjus Kamtšatkale, mis on omamoodi väga äge koht. Ja siis mõtlesime, et no kui juba nii kaugel oleme, siis oleks lausa patt mitte käia ära Jaapanis. Ja lendasimegi Kamtšatkalt Vladivostokki ja sealt edasi Jaapanisse. Aga see on hoopis teine lugu. Aga siis ma jah vaatasin kaardilt, et ma olin oma teenistuskohast mingi 170 kilometri kaugusel. Küll kihvatas, et läheks kõiks vaataks, mis seal on. Aga ei viitsinud päeva raisata ja ma olen hiljem googeldanud. Pole enam seda väeosagi. Liha on tükeldatud. Hakkame tegema marinaadi. Ja täna teeme liha keeferi ja karri marinaadis. Keeferi niimoodi, noh, ma valasin siia pool liitrit, et ta ei pea ujuma keeferis, aga kaetud. Peaks olema kaetud. Nii. Keeferis on ka soola. Seepärast panen siia, noh, mis ma panen? Panen ühe sellise lusika teie. Siis paneme suhkrut. Ka sellise lusika teie. Natuke vähem. Siis lisan musta jahvatatud pipart. No kui palju seda peaks panema? Panen mingi sellise... Oh, tuul! Ole hullu! Must pipar. Ja nüüd paneme karrit. Selline maitseaine segu, karri. Karri on... Tegelikult, eks me kõik teame, mis see karri on. Sama nimeline kirjutatakse teistmoodi või ei kirjutata ka. Erinevalt kirjutatakse. Et on idamaine toit, aga antud juhul on karri vürtside segu. Siin on
sinepi, jahu, koriander, chili ja sellise kollase värvi annab talle kurkuma. Ja panen seda karrit siia, võt sellise kuhja. Nii, nagu peaaegu oleks kõik, aga mitte päris. Ja lisan veel poole sidruni mahla. Seemneid ei paista, aga isegi kui kukub sisse, las ta kukub, ega me pärast seda seemet vardasse ei aja. No nii, segame ära. Ja segame marinaadi lihale peale. Nii peaks olema kõik segunenud. Tuleb siis sealiha. Kihviri karri marinaadis. Ja lepime kokku ühe asja. Mina mitte ei õpeta teid, vaid ma näitan, kuidas mina teen. Miks ma seda räägin? Siin oli ühe video kommentaar. Üks kuri jälgija ütles, et ma võiks enne ise õppida tegema. Seejärel teisi hakata õpetama, nii et teeme siis nii, et mina teid ei õpeta. Te vaatate, kuidas ma teen ja kui pakub huvi, teete ise ka. Niimoodi. Nüüd panen kaane peale. Ja panen külma. Nii, 3 tunniks. Piisab täiesti. Kehvir ja sidrun. Marineerib selle liha kiiresti läbi, liiga kaua ka pole vaja hoida, siis läheb liha kuivaks. Aga praegu on selline mõnus hommik, ennelõunan aeg ja millalgi peale lõunat, siis grillime selle liha ära. Aga praegu panen ta külma marineeruma. Nii, 3 tundi on möödas, tegelikult isegi 4. Sattusin oksalõikusega hoogu, ei tahtnud puud pooleli jätta. Lõikasin nii, et villid käes. See on see kontoritöölise lõbu. Ei ole labidat ammu hoidnud. Nii, vaatame, mis ta siin on siis. Äkki on liiga kuum, siis laseme vett peale. Selline kollakas. Karri värvi. Thank you.
Veelaskmisel on kaks head asja. Kustutame tuld ja tekitame auru. Aur aitab lehal pehmeks saada. Tagumised tükid tahavad natuke veel, õige vähe. Ongi valmis. Vaikselt rahulikult küpsenud. Panen siia termonõusse. Ja valmistame ette piduliku degusteerimise. Algab siis pidulik degusteerimine. Täna on meil siis šašlõkk keefiri karri marinaadis. Ja nagu värvusest näha on, on ta karri värvi kollane. Igal juhul mulle ta meeldib. Ja mis ma veel tegin eile? Ajan teil isu üles praegu, ma olen kindel. Värske hapukurk. Selleks tuleb mustsõstra lehed panna suvel sügav külma. Eile tehtud, täna on ta kõige parem. Ja eriti hea on see tomat. Nii, aga tegelikult... Pidime šašlõkki sööma ja sellest rääkima. Väga hea. Midagi on puudu. Nüüd on kõik olemas. Mulle meeldib see lätlaste kaste. Pole ise veel nii kaugele jõudnud, et oma grillkastet teha. Liha on väga hea.
mitte midagi ei ole üle aru. Ka see karrimekk on tunda, see teeb ta heaks. Kui panite tähele, siis marinaadi ei pannud üldse sibulat. Sibul on taldrikus. Super, mõnus. Ilmateade räägib, et homsest pöörab ilma ära. Päeval enam üle 9 või 10 graadi ei tule. Seepärast naudin seda viimast päeva. Ja kui teile ka meeldib selline šašlõkk, siis julgustan proovima. Ja seda sama marinaadi võib ka kanal kasutada väga edukalt. Ja võite lisada ise, mida tahate. Nagu ma ütlesin, ma ei õpeta, ma näitan, kuidas ma teen. Aga soovin kõike head, soovin head jüripäeva, head veteranipäeva. No ma loodan täna selle video valmis saada, et see jüripäev ja veteranipäev veel kestab. Ja mu jälgijate arv läheneb 5000. Kõige vähe on jäänud, siis teeme loosimise. Seniks soovin kõike head.